Ta' abis pèkkèr, dhing ngadhebbhi orèng ècapo' panyakèt Irian Jaya. Kadhâng-kadhâng abâ' orèng kadhâng dengngang malolo. Bâdâ? Bu, lako kabâji'in. Lako ta' senneng orèng. Adâ' abâ', kadhâng abâ' abângon roma, panèka abângon. Si, abângon. Padahal abâ' abângon roma ta' mènta kabuppa'an jârèya. Cermet rèya. Abâ' ta' kèra ongghuwân. Dhâng-kadhâng ollèna wal-juwal, long-molong, long-molong. Sè binè' èmellèyaghi ghellâng. Èmellèyaghi sello', èmellèyaghi antèng, ran anu, kalong. Wuh, èrasanè. Si, ta' paèlang, padahal sukses. Èpangaronto' massa. Èpangarongsang ka rajâ kalao. Bâh, jhâ' nowa èson-sonna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bân kabbhi rèya ommat, khaira ummah, palèng bhâghussa ommat. Allah. Khaira ummah nèka, tarètan. Jhâ' bhândhing bân pangkat-pangkatta manossa. Sè èkaghâbây bân manossa, onto' manossa. Ta' nyapo, jhâ'. Khaira ummah, jhâ' bhândhing bân pangkatta Pa' Kalèbun. Khaira ummah, jhâ' bhândhing bân pangkatta Pa' Bupati. Khaira ummah, jhâ' bhândhing bân pangkatta gubernur. Khaira ummah, jhâ' bhândhing bân pangkatta menteri. Khaira ummah, jhâ' bhândhing bân pangkatta presiden. Kalau pangkat-pangkatnya manusia yang dibikin oleh manusia untuk manusia, itu berlaku di alamnya manusia. Alias neng alam dhunnya. Ta' osa sampè' matè, ghun pensiun, lobâr. Mangkana mon dhâddhi pejabat, jhâ' dhâk-gheddhâk. Kènga'è ambuna rowa. Tapè mon khaira ummah, kalau khaira ummah bisa dimiliki oleh siapapun orangnya, apapun jabatannya, apapun pangkatnya, siapapun keturunannya, akan bisa memiliki khaira ummah. Kalèbun bisa memiliki, bupati, camat, bupati, menteri, presiden, kiai, bindhârâ, ustad, pedagang, nelayan, buruh, sadhâjâna bisa memiliki khaira ummah. Dengan catatan, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Loh, nèka tarètan. Ta'mir masjid, Langgundi Kinto panèka, ma'. Nèka masjid seppo nèka, kona nèka. Nèka masjid kona nèka. Dhâbuna Kè, pasèra? Bârân Kè Lutfi, Kè Rahman. Dhâbuna Kè Rahman nèka barisan dhâri Sultan Abdurrahman, yâ. Masjid panèka para tarètan. Allah. Mèlana ta'mir masjid Langgundi Kinto panèka, ta' anu remaja masjid mabâdâ panèka, justru ngamallaghina dhâbuna Allah, malè bâ'-abâ'ân, tamaso' khaira ummah. Ta'muruna bil ma'ruf, ngajhâk ka parkara bhâghus. Wa tanhauna 'anil munkar, nyegghâ ka parkara jhubâ'. Wa tu'minuna billah, iman ka Allah. Amar ma'ruf nahi mungkar bân iman ka Allah nèka aropa'aghi ciri khas kaangghuy abâ' andi' titel khaira ummah. Ètemmo nomor bâ'-lambâ'ân. Ommat Muhammad nèka tarètan, yâ, orèngnga, yâ, nga' kaulâ bân sampèyan panèka, pon. Dâ'-pandâ'. Yâ, palèng tèngghi, yâ, ka, nga' Kè Lutfi nèka, Kè Nafi, Kè Wofi, nèka sè tèngghi nèka. Para ajunan, sè tèngghiyân polè, ta' lebur yâ, Bos, yâ. Padahal palèng tèngghi jâ la. Allah, nèka ommat Muhammad. Èngghi. Omorra dâ'-pandâ'. Ca'na Ghustè Kanjeng Nabi, "A'maru ummati baina sittin aw sab'in." Omorra tang ommat ta' jhâu antara omor 60 otabâ omor 70. Ca'na Rasulullah. Omorra tang ommat ta' jhâu Antara omor 60 otabâ omor 70. Cè' sakonè'en, can Rasulullah, omor tang ommat rèya lebbi dhâri 70. Kèng bâdâ. Kèng sakonè'. 80, 90, tembus 100, bâdâ. Kèng ghun sakonè'. Yâ, sè biyasa, 25, 30, 40, 50, apana polè maso' rombongan sè ri'-bâri'in rowa. Rombongan. Rombongan Covid rowa, sè kop-jâlâkop. La bâlâ, pangomongan masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Man bunaden, adhu, matè la. Tapè sapa gheletthek terros mèkkèr, "Adhu, ana', sapa polè rowa?" Sè bâdâ rè-karèna, yâ. Dhâ-madhâ padâ lanjhâng partobâdhân. Dhâ-madhâ padâ lanjhâng partobâdhân. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ papèkkèr, tarètan. Ghulâ papèkkèr. Mèsalla ghulâ sè matèya ompamana omor 60 ompama. Ghulâ sè matèya omor 60. Sementara mangkèn ghulâ omor 59. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ', kana. Lu, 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 arosan patè, yâ. Ompama ghulâ sè matè omor 60. Mangkèn ghulâ omor 59, ta' la korang sataon. Mon pas takmir masjid, taon dâteng ngonjhâng ghulâ, pas ngoca', "Torè kèrèm Fatihah ghi', kakè imam." Artèna dâremma, masihkah kita? Ènga' tarètan. Masihkah kita ta' bhâjângnga ibadah? Masihkah kita ghi' alaksana'aghi laranganna Allah? Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè para tarètan ommat Muhammad, sanajjhân omorra dâ'-pandâ', orèng nè'-kènè' molja mongghu Allah. Ommat Muhammad nèka tarètan lako sakonè' ollè bânnya'. Yâ, ommat Muhammad. Bhidhâ bân ommat lambâ'. Ommat lambâ', rajâ, ghu'-soghu', kaum Ad, kaum Tsamud. Wuh, bâng lanjhâng. Bâdâ sè pè' 300 diro', yâ sakanyèyor rowa la. Huh. Masya Allah. Omorra bâng lanjhâng. Atosan taon nèka maèn, ma'. Min ba'di riwayat, bâdâ sala sèttong ommaddhâ Nabbhi Mosa amonajat ka Allah, terro ibâdâ sè tadâ' orèng nemmo. Èparèng pètodhu bân Allah neng tengnga saghârâ. Abiddhâ 500 taon. Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh omorra 1240 taon. Nabbhi Nuh bânnè 150. Kalèro ghânèka. 1240 taon. Nabbhi Nuh èangkat dhâddhi utusan omor 40 taon. Torè karèna marèn. Tapè sampèyan ta' osa ngarèna marèn, ngarèna pola. 40 taon Nabbhi Nuh èangkat dhâddhi utusan. Abiddhâ dhâddhi utusan Nabbhi Nuh 950 taon. Alfun illa khamsina ama. Berarti sadhâjâ 950 tambâ 40, 990 pon. Selama Nabbhi Nuh èotos dhâddhi utusan, 950 taon, sè to'at tondhu' ka Nabbhi Nuh, orèng 80. 40 lakè'an, 40 binè'an. Mangkana, takmir bân remaja, sanajjhân ghi' anyar, jhâ' kobâtèr. Sukses. Ètèmbhâng Nabbhi Nuh. Mangkèn skorsing bâdâ adzan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Nabbhi Nuh èangkat dhâddhi utusan omor 40 taon. Abiddhâ dhâddhi utusan 950 taon. Sè to'at tondhu' ka Nabbhi Nuh, orèng 80, 40 lakè'an, 40 binè'an. Ghi' èpotong jârèya. Sè 80, èpotong kalowarghâna Nabbhi Nuh. Sè 80, èkala' Nabbhi Nuh dhibi', èkala' rajina sè mukminah, sè iman ka Allah. Berarti karè bârâmpa? 78. Pas sè 78 èkala' pottrana Nabbhi Nuh tello'an. Sè mukmin, Samun, Hamun, Yafits. Tello'. Berarti karè bârâmpa? 75. Sè 75 èkala' mantona Nabbhi Nuh, rajina sè tello'an ghi' buru. Karè bârâmpa? 72. Dhâddhi Nabbhi Nuh èangkat dhâddhi otosan, abiddhâ 1000 korang 50, alias 150 taon, sè to'at tundhu' ka Nabbhi Nuh, orèng 72. Paghi' ta' sokkor, ra, panitia, ra. Paghi' ta' sokkor, ra, takmir masjid bân remaja masjid Langgundhi. Alhamdulillah. Ommat Muhammad lako sakonè' ollè buktèna, ayo, torè, mari kita bedah bersama. Maksudnya, malè tambah semangat abâ', ma'. Malè atamba cintana abâ' dhâddhi ommat Muhammad. Semata-mata syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Coba, torè. Ommat Muhammad, mon ibadah è dhâlem bulân Ramadan, samalem, ghun. Pas teppa' ka Lailatul Qadar. Ngartè ka Lailatul Qadar? Ma' ta' nyambung, katong. Bellu'-ellu'. Lailatul, mon pas ibadah ka Allah neng bulân Ramadan, teppa' ka Lailatul Qadar, lebbi otama can Allah. Lebbi otama katèmbhâng abhâjâng sonnat, katèmbhâng ibadah 1000 bulân. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Ibadah dâlem bulân Ramadan, pas teppa' ka Lailatul Qadar, lebbi otama katèmbhâng 1000 bulân. 1000 bulân nèka, para tan-tarètan, 1000 bulân nèka padâ moso 83 taon bunjul 6 bulân. Samalem, ghun. Lebbi otama tèmbhâng 83 bunjul 6 bulân. Coba bayangkan. Nèka amalla ommaddhâ Nabbhi Mosa nèka. Nèka amalla ommaddhâ Nabbhi. Arèya alamat, rèya. Arèya kodhu ambu, rèya. Dhâddhi matèyan, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâri ma' terrosa. Nèka amalla ommaddhâ Nabbhi Mosa. Nyamana Syam'un Al-Ghazi. Ibadah siang apasa, berperang melawan orang murtad. Malam harinya, tahajjud amonajat ka Allah, abiddhâ 83 taon, bunjul 6 bulân. Tapè ommat Muhammad cokop samalem, teppa' Lailatul Qadar, alangkongan bân ommaddhâ Nabbhi Mosa. Alhamdulillah. Ya, kèng sè apasa. Mon sè ta' apasa, ngampong lèbât. Kèng sè ibadah. Sè ta' ibadah, ya ghun ngèdhing dol. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tarètan. Bayangkan, laèn hadir ka pangajiân nga' panèka. Can sè ghellâ', èjhâmin maso', ghâmpang maso', hadir ka pangajiân. Kaulâ mangghi'in dâlem kètab Ihya Ulumuddin, juz awal fi fadilatil ilmi. Huduru majlisi ilmin afdalu min sholati alfi rak'atin. Hadir ka pangajiân nga' panèka lebbi otama, can Rasul, ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Lebbi otama katèmbhâng nyapot orèng sakè' bânnya'an 1000. È dimma nemmo rèya? Lebbi otama katèmbhâng labât, alabât orèng matè bânnya'an 1000. Dimma nemmowa? Mon ta' kèngèng cèpo' bom. Nèka kaistimewaanna ommat Muhammad. Allah, alhamdulillah. Nah, oleh karena ghâpanèka, para tarètan sadhâjâ, torè asokkor abâ' dhâddhi ommat Muhammad. Pakompak, dhâddhi ommat Muhammad. Alhamdulillah. Dhâr-madhâr èangghebbhâ. Dhâr-madhâr èakowa. Allahu Akbar. Maèlana torè tampakkan cintana abâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Akan cintana abâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bâ' cinta ongghu kaulâ bân sampèyan. Torè, ngokorra abâ'. Bapak Ibu, kor-okor cintana abâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bâ' cinta ongghu kaulâ bân sampèyan. Napa okorra? Nomer tong. Nomer sèttong. Mabânnya' maos shola. Pakompak, mabânnya' maos shola. Bhâghus sholawat, akadhiyâ rombongan Al-Banjari ghellâ'. Sholawat Dibaiyah. Otabâ sholawat Syifa, sholawat Fatih, sholawat Wahidiyah, otabâ sholawat Nari. Allahumma sholli sholatan, yuk, wa sallim taman ala. Tanhallu bil. Wa tuqda bil. Wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajhil karimi wa ala alihi. Kulli wa nafasi wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum. Allahumma sholli kamilatan taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu wa tuqda bihil hawaiju. Raghaibu wa husnul khawatimi wa biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi wa nafasin bi'adadi kulli ma. Mabânnya' maos bâdâ shalawat sè pandâ', sallallahu ala Muhammad. Torè? Nèka tarètan, kaulâ ijazah dâri majhâdhi' kaulâ, Kè Hosni Burmanis. Man Hosni dâri Emba, Emba Bergajam, Kè Muhammad Toha, Sumber Gayam. Di Fatihah nèka ka Emba, ka Kè Muhammad Toha, Sumber Gayam. Bân ka Kè Hosni. Maos sallallahu ala Muhammad, nèka mon èmaos malem, napa marè maghrib, napa marè isya, otabâ marèna tahajjud ka'dissa', kol-kol 2. Maos sallallahu ala Muhammad bânnya'an 1002. Saponapa? 1002. Tello' faidana. Nomer tong, yuftahu sab'una baban minar rahmah. Èbukka' 70 labâng rahmat. Dua, an-nasrul a'da, èbhilâ dâri moso, ta' èkabâjhi'in orèng. Tello', mahabbatul 'am, ta' èkadengngangen orèng. Jhâ' dhâng-kadhâng abâ' orèng kadhâng dengngang malolo. Bâdâ? Bu, la kowe kabâjhi'in. Alo ta' senneng orèng. Adâ' abâ', kadhâng abâ' abângon roma, padahal abângon. Si, abângon. Padahal abâ' abângon roma ta' mènta kabuppa'an jârèya. Cermet rèna. Apa ta' kèra nongguwân? Kadhâng-kadhâng ollèna wal juwal, long-molong, long-molong. Sè binè' èmellèyaghi ghellâng. Èmellèyaghi sello', èmellèyaghi antèng, ran anu, kalong. Wuh, èrasanè. Si, ta' paèlan, padahal sukses. Emang rontok massa. Emang rongsang karajâ kalao. Bâh, jhâ' anu, èson-sonna. Sakadhâ' alako, alalako, mano, adhâghâng, wal juwal, hasèl, mellè sepeda motor. Anu, apalah, sepeda motor sè rajâ, Vario. Bâdâ polè apa? MX. Wuh, mellè sepeda motor MX. Ètompa' ka bârâ' ka tèmor. Ubu èrasanè. Yah, ta' paèlan. Panè hadis, toko bâdâ è Jakarta. Panè hadis, toko bâdâ è Malaysia, è Sorbhâjâ, pas mellè sepeda motor, ètompa' ka bârâ' ka tèmor, èparè'-tèrè' ka dâjâ kalao. Bâh, jhâ' nowa, ètontonna. Ta' abis pikir, dhing-ngadhebbhin orèng ècapo' panyakèt Irian Jaya. Mèlana pabânnya' maos sola. Pakompak, mabânnya' maos sola. Bahkan Rasulullah, kaulâ manggi'in è dâlem kètab Al-Fuz wan Najat. Bâdâ kètab bâdâ. Dijilid Al-Fuz wan Najat. Can Rasulullah, "Mon bâ'ân terro èlanga dâri karèkongan, kasossa'an, kaberrâ'ân, mon rajâ otang, lekkas majâr, pabânnya', falyuktsiris shalah alayya," can Rasulullah. "Pabânnya' maca shalawat ka sèngko'." Insyaallah, lekkas marè otang. Ko jhâ' otang malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomer sèttong, mabânnya' maos sola. Kala' tasbihna. Andi' tasbih? Kaka', andi' tasbih? Binè'an? Iyâ, èpakaè neng è bako. Mon bâdâ dâteng Mekka, dâteng umroh, ngonè'è tasbih. Lèyèr tasbih nèka, ma. Dinah sanajjhân bânnè kaoka nga' panèka. Bâdâ plastik, wa tasbih plastik, sè pentèng ghenna' bitongnga. Duh, jhâ' mangkèn bâdâ tasbih è kakalong. Wah. Bâdâ. Bâdâ ghun ghâbây ghellâng. Wah. Ya, agaya. Masya Allah, la ilaha illallah. Tasbih lèyèr. Kaulâ carèta ghi, lambâ' kaulâ, è bâkto kaulâ ghi' mondhuk, bân Lut nèka. Kè Lutfi nèka, nèka mondhuk Tanjung, nèka morèd kaulâ nèka. Lut nèka. Kè Lutfi nèka. Kaulâ sè aladhinè kètab nèka. Èpakon kèyaè. Nèka ponakanna kèyaè, Kè Lutfi, Kè Dul Wafi. Masya Allah. Kaulâ bâkto ghânèka hadir ka dâlem lao' ka Kè Hasan Abdul Wafi. Kaulâ mondhuk 9 taon, 6 taon, bâdâ è bingkèngnga kèyaè. Sèttong bâkto tasbih cècèr, ta' èghibâ. Iyâ, oladhi bân kèyaè. Ghumma tasbihna. Cècèr abdhina. Pas mondhut kèyaè. Nèko, ni'matu dzikri as-subhah. Ta' èartè bân kèyaè. Nèko, ni'matu dzikri as-subhah. Rasul adhâbu. Hadis, ya, Pak. Dhâddhi palèng bhâghus enga' ka Allah, tasbih bânnè. Dhâddhi mon sakèng nèka, ya, anu, bâdâ wa sè maso'aghi ka Tanjung, bâdâ? Ghân bârâmpa, ra? 10.000. Mon ghun 10.000, èpècè' matè. Mellè sè bâk pendhânan, 15, 20, pendhânan rowa. Pendhâ tegghu. Ya kèng pècè'. Sallallahu, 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 sallallahu. Bagus. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomer sèttong. Ngokor cintana abâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maos shola. Nomer dua. Ngokor cintana abâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, atoro' bu-dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Atoro' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi sebagai uswah. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Ongghu bâdâ è kandi' dhiri Ghustè Kanjeng Nabi uswatun hasanah, sebagai contoh, kaca kembang, fi jami'i nawahi hayatina, dalam seluruh aspek kehidupan kita, nyontowa Rasulullah. Bagus di segi pergaulan, sosial kemasyarakatan, kana'-kana' bahasa milenial, civil society. Otabâ dalam hal perdagangan, dalam hal pemerintahan, sampai urusan muasyarah, hubungan rumah tangga, nyonto Rasulullah. Sampai dalam kong-langkong masalah ibadah, ubudiyah, nyonto Rasulullah. Kong-langkong solat sè lèmang bâk. Torè, solat sè lèmang bâk. Zu, a, ma, i, sob. Artèna, mon kaulâ bân panjhennengngan, Bapak Ibu, ghâtè ka solat sè lèmang bâkto, berarti abâ' cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ghâmpang nilai, ya. Mon abâ' ghâtè ka solat sè lèmang bâkto, memperhatikan ka solat sè lèmang bâkto, berarti abâ' cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mon abâ' ghi' agrunggung, mon parlo sè adzan kalèro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Duka, mala adzan rèya. Kan sè adzan kalèro rèya. Berarti cintana masih dipertanyakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Èbuktèna, bisa èbuktèyaghi bâdâ ollèna pangajiân saat mangkèn. Kalamon kita ghâtè ka solat sè lèmang bâk. Napa-napa polè bisa solat berjamaah. Alhamdulillah, dhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngana kareddhu ka Allah. Molja ka Allah. Dhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èakowa dhâddhi ommat Muhammad. Dhâr-mandhâr akhèr odi'na abâ' bisa maca kalimat tauhid. La ilaha illallah. Torè. La ilaha illallah. Wa man qala fi akhir kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Orèng sè akhèr odi'na bibir nèka tarètan akabbhi kalabân kalimat tauhid, èjhâmin maso' sowarghâ. Amin. Dhâr-mandhâr kalabân barokana maulid saat mangkèn, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngana tabukka' atè. Kèng syafaat Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kalabân barokana maulid, èbâna mora rajhekkèna, èbâna lancar usahana, èbâna sukses cita-citana, ghâbây syarat ibadah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Billahi ta'ala wa syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Korang langkongna sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.